Mwakanĩ wa 2023. Atongoi amwe ma Azimio kũweta mawendi ala manenganĩte maema ũvikĩĩw'a nĩmekũandĩkĩa UN valũa Kenya yĩaanw'e. Na walanĩo wa kwosany'a mawoni ĩũlũ wa katiba kamwe East Africa kũthela vaa Kenya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwaleana vanene na mũtalatala wa kĩnandũ na ũthũkũmĩthw'a wa ilovia silikalĩnĩ. Aiweta ethĩwa ayũmbe mbungenĩ nene nĩmeũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ, we Mwangangi eĩthĩwa lainĩnĩ wa mbee kũkwata mbau maandamano ma kũleana na ĩtambya yĩu. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule, ũla nake watũla mũtĩ silikalĩ ya oyu. Mule ayasya kana silikalĩ ya President William Ruto ndĩna kĩeleelo kya kũtongoesya nthĩ ya Kenya na vata woo mũnene nĩ kwongela ndĩvi sya koti. Boni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya misa na mũvothi wa mwako kanisanĩ wa Precious Blood, ũla wĩ Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũnini wa ngavana Francis Mwangangi aleana vanene na mũtalatala wa ilovia kana kĩnandũ nthĩnĩ wa silikalĩ, ũla weteletwe ũneenanĩw'a nthĩnĩ wa mbunge nene, wĩta kana ve na vata vakethĩwa na mĩatĩanĩo ethĩwa ũkavikĩa na ũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ. Maandamano aa manetawa I came here and opposed. Ĩndĩ mbĩlũ ĩmwe avĩtya, nĩngwĩw'a nĩ mbee. This time round. Nũndũ you cannot, the only thing that is now remaining is oxygen na nĩ ya Mungu. Where are you taking the country, honestly? Hii maneno ya hii, this bill, hapana. Kenyans are, we are feeling the heat. We are highly taxed. Sasa lazima ile maoni tumeleta huko mbunge, mutusikilize. Mwangangi aweta kana atongoi amwe nĩmaendee na ũmandĩka na kũlea ũtetea mwene nthĩ. No nginya atongoi ala mena vata na mwene nthĩ makeyumĩlya ũmũtetea kũĩkĩĩthya kana ndanaendeea na ũvinyĩĩwa nĩ maũndũ ma koti ala maendee na ũsukumĩwa nĩ silikalĩ nene. We cannot let the people we elected, myself inside, listen to our voters. Kenyans have spoken. Sijawahi sikia so far mtu anaongea juu ya hii bill. Mheshimiwa Kalole, rafiki yangu, is one of the house leadership. Jana angezungumza kwao nyumbani kutetea hii kitu. Hao watu wakamwambia, "Wewe hata toka kwa mazishi, enda." Kumaanisha hao watu, they know this is not the electorate of yesterday. Hawa ni watu wanaelewa sana. Nazungumza hapa, mtu akiwa Marekani anaona live what I'm saying. Si ile era tulikuwa tunasema watu hawajasoma. Hapana, watu wanaelewa. So let's have conversation around this bill, ndio tuone yale tutafanya. Kwata mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule weta kana ethĩwa wa mbee kũleana na mũtalatala ũyũ mbungenĩ. Ya kĩndũ kĩĩtwa finance bill. Mũndũ ũkwĩtwa Mule ngakĩvinga ngetuluma mbunge. Nye ndikũelewa, lakini wĩsĩ ũseo laĩvo nĩtwatavisye Kenyans. Mwasakũa andũ aa makatũthĩny'a. Na kana silikalĩ ya oyu ndĩ na vata na mwene nthĩ na maendee na ũsukumĩa kwambatya maũndũ ma kĩmĩkalĩle kwĩ mwene nthĩ ũla ũkũnĩkĩte kwa ĩlungu ya saa. Twĩtaxĩtwe tũkatax mawia ma ngũkũ. Akisema, "Oh, si mnataka maji? Eh. Si mnataka hii? Eh. Sasa, si mlipe ushuru niwafanyie." Hiyo si haki yako. Maneno ya house levy, lazima tutaing'oa na hatutakubali. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ aiweta kana kwongeleka kwa ndĩvi sya koti nĩkũendee na ũsaanĩsya ene nthĩ ma Kenya, na nĩ ĩvinda ya mbee vyũ nthĩ ya Kenya kũtongosya nthĩnĩ wa maũndũ ma ndĩvi ya koti, na kĩĩ kĩtonya kũkwĩthya ala matonya kũka kũete maũndũ ma kĩũtandĩthya ala matonya kũkĩla nthĩ ya Kenya. Honestly, people are highly taxed, and I don't see us going forward with this kind of tax regime. Immediately, Kenya taxation regime is the highest in this region and by extension Africa, what means even the companies who have employed our people will have to relocate to the neighboring countries. Hao watu tutaenda, tutapeleka wapi? Lazima tuzungumze hii maneno, tusikizane. Lakini ikiwa wasipotusikiza huko mbunge, basi Father, tutakuja hapa utuombee, sisi twende street tuseme hakuna. Na tuvae hii white kama hao. This government has lacked ideas of how to run Kenya. And I have a reason to say so. Mwa kwĩ syĩndũ itaongelea, lakini nĩwĩsĩ ũndũ walituambia tutajua, hatujui. Nĩtũmanyie yu. Bottom up ĩnaĩ kũtax iveti. Yu aa maweta kana nĩvatonya kwĩthĩwa na ayumbe mena ũtoonu na kũsukumĩa mũtalatala ũyũ na mũomo ĩtina kũvĩtũka. Kĩla atongoi elũ maĩlĩte kwĩthĩwa masyaĩĩsye nĩ ene nthĩ kũvinyĩĩwa na kũleana na maũndũ ala matonya ũsukumĩa ene nthĩ thĩnanĩ. Because we voted for you, waende wapitishe. Yule mbunge anataka kukula pesa usiku, kula, nenda pitisha. Sisi na Wakenya tuko hapa na nyinyi. Sawa sawa? Menda maũa andũ mavĩtũkĩthye. But nĩ mwathakĩ. Bill ĩsu yavĩta, nĩw'o mwiso wa silikalĩ ĩno. Mwene nthĩ ndakomĩĩsya tax ĩla yĩvo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. O kavindanĩ kau, mwambĩlĩlya wa ikundi ya Green Africa Foundation na ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya Green Thinking Action Party, Doctor Isaac Kalua, nĩwamyenda silikalĩ nene kũkonya mwene nthĩ kumya mawoni ma mũtalatala wa ilovia kana finance bill, ĩte kũtũmĩa kĩthũi kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũsu nĩ kana kĩla mwene nthĩ kwĩthĩwa e nthĩnĩ wa silikalĩ. Kalua aneena kĩĩ kavinda kala evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Saint Stephen's Tiva kwa kyangwĩthya ya ũthũĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ, vala waweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũũngamya kũvĩtũkĩthw'a kwa mũtalatala ũsu nginya mwene nthĩ akũnw'e na kũnengane mawoni make. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũtongoi wa kyama kya GTAP na ĩngĩ mwambĩlĩlya wa ikundi ya kũvanda mĩtĩ na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ya Green Africa Foundation, Ndakĩtalĩ Isaac Kalua, nĩwamyenda silikalĩ nene kũkonya mwene nthĩ kumya mawoni kũkonya mũtalatala wa ilovia ũla wendekethetw'e kwongela koti katĩ wa syĩndũ imwe. Kalua aineena na andĩki ma maũvoo nza wa kanisa wa Saint Stephen Ministries ũla wĩ Tiva kyangwĩthya ũthũĩlonĩ wa sua vaa Kĩtui kya Katĩ, vala evikĩte kyathĩnĩ kya umya wa kwaka kanisa ũsu. Nĩwaweta silikalĩ ndyaĩle kũtũmĩa kĩthũi kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũsu wa kwongelwa kwa koti vate mawoni ma ene nthĩ. Eiweta ethĩwa silikalĩ nĩkũtũmĩa kĩthũi vate mawoni ma ene nthĩ, nĩkũtwaĩĩsya ũtongoi ũtiĩte mwene nthĩ nza. Finance bill. Tunapaswa kuhusisha, ni ombi langu kwa unyenyekevu mkuu, kuhusisha Wakenya wote kujua ni kipi ambacho kitaweza kufanyika. Hakuna maana ya kujaribu kusukumia jambo kwa nguvu, kwa sababu ni jambo nzuri. Mawaidha yaliyotolewa, nia ya finance bill ambayo imetumwa mbele, ili kuenda kwa bunge ni wazo zuri. Na inabidi ili liwe zuri zaidi, Wakenya wahusishwe, wajaribu kueleweshwa ni kipi ambacho kinahitajika, ni kwa nini jambo fulani linafanyika. Huenda kuna maswala ambayo ni mazuri na ya muhimu ambayo watu wanapaswa kujua. Ĩngĩ Kalua nĩwaweta kana ethĩwa silikalĩ ndĩkonya mwene nthĩ kumya mawoni, nĩyaĩle kũũngamya kũvĩtũkĩthw'a mũtalatala ũsu kwa ĩvinda mũvaka mwene nthĩ akonyw'e. Vala waweta silikalĩ yaĩle ũtũmĩa ĩvinda ĩĩ kũtwaĩĩsya maendeeo ũte na kũsukumĩa maũndũ ala matakonetye mwene nthĩ. Ũla waweta katiba nĩkanengete mwene nthĩ ĩvuso ya kũneenany'a mawalyũku ala meũtwaiw'a nĩ silikalĩ. Tukihusisha Wakenya, mambo yote yatakuwa rahisi. Haitabidi yeyote kutoa jasho kueleza jambo ambalo ni zuri, kwa sababu watu wataweza kuhusika. Na pia tuna katiba, katiba ambayo ni shwari, katiba ambayo inatetea hata mishahara ya majaji, mishahara ya mashirika ambayo ni independent, kama vile Kenya National Human Rights. But is it time that we could check on the issue of that budget? Can we hold it for just a year? Can we go back to the issue of building roads in our country? Can we just hold that for a year or two and direct the budget where we can? Because there are budget lines that you cannot change. Is this an option? Yes. And can we explain to Kenyans what is actually needed that would help the Kenyans to understand why we are doing this? Ĩngĩ Kalua nĩwaweta mwene nthĩ wa kĩlasi kya ĩtheo kya ũkwati va nthĩ ya Kenya nĩwaĩle kwĩthukĩĩsw'a mũno nĩ silikalĩ kũony'a maũndũ ma mawalyũku ala silikalĩ ĩvanĩĩsye kũtwaĩĩsya. Eiweta nĩmo makwete vanene ũkwati wa nthĩ ya Kenya, na silikalĩ nĩyaĩle kũkwatany'a Akenya vate kũmaany'a katĩ wa matambya ala ĩkũvikĩa na kwosa. On the middle class is a very important issue. They are the people who hold our country together. They are the spenders. They are the people who are going from one town to another, buying nyama choma, employing three people, importing the cars that we are seeing, 6,500 cars imported into the country on a monthly basis. The middle class is the force that must really be respected. We need to start thinking and bringing the country together, imagining and believing that everyone has a role to play. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana we ndatũmĩaa nzovi na nĩwĩsĩ kĩla ũkwĩka nthĩnĩ wa kwendekethya mũtalatala wa kĩnandũ wa Finance Bill 2023. Aineena ĩvinda ya kyathĩ kya ũthaithi kũya Busia Stadium, Ruto nĩwaweta kana manifesto yake nĩwathĩte Akenya kũthũkũma kuma nthĩ kũng'aĩa kana bottom up, kũĩkĩĩthya kĩla Mũkenya ena ũkwati. Joseph Kĩtheka nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Unaambia wabunge wenu wapitishe? Hebu nione wale wanasema wapitishe na wapitishe haraka. Sasa sikizeni nyinyi wabunge, hii ndio sauti ya raia. Na wakiangusha hii budget, mkuje muwaulize kazi zenu. President Doctor William Ruto nĩwaendeea kũtetea mũtalatala wa athũkũmi ma silikalĩ kũtilwa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100 mũsalanĩ woo ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũkwata nyũmba ĩvindanĩ yũkĩte. Unajua kuna watu wanajaribu kuleta porojo ati kusema, "Oh, sijui housing fund inakatiwa 3%, sijui." Mi nataka niulize nyinyi, watu wangapi wako na kazi hapa? Weka mkono kama uko na kazi, kama uko na payslip. Uko na payslip. Wale watu wanapata payslip, weka mkono juu. Haya, wale watu hawana payslip, weka mkono juu. Sasa wewe mtu ambaye huna payslip, nimesema hawa wenye wako na payslip watoe kitu kidogo, tupange hata wewe ukuwe na payslip. Alafu unakubali, anakuja hapa anakudanganya kwa sababu yeye hataki kutoa kwa payslip, anataka wewe uendelee kuhangaika barabarani. Ah, hapana, wacheni hiyo nani. Hapana, hapana. Aineenea kwa kauntinĩ ya Busia, kavindanĩ kala etongoesye kyathĩ kya mboya kya kũtũnga mũvea, Ruto nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana aingĩ moo nĩmatonya ĩtha mate kũelewa kĩla ũendeesye, ĩndĩ we nĩwĩsĩ kĩla ũendeesye. Katika hii budget, mimi si wazimu. I know what I'm saying. Na mimi silewangi. Sijui kama tunaelewana. So, katika hii budget nimeipanga vizuri. Kwanza, kazi yangu ya kwanza, niliwaahidi Wakenya wa kawaida, niliwaahidi mahasla wa Kenya ya kwamba safari hii mpango itakuwa ni kuwainua wale walio chini, tufanye bottom up. President nĩwaweta kana nthĩnĩ wa mũtalala ũũ ũetete thĩna wa kwongelanga koti ti wa kũvinyĩĩa Mũkenya, ĩndĩ ve na maũseo nthĩnĩ waw'o ta kũandĩka amũika, ũndũ ũmwe na kũtetheesya maũndũ ma kĩmĩtandao isionĩ sya ilio mbunge sya kaunti nĩ kenda amũika matonye kwĩyĩandĩka maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Katika budget hii nimeweka pesa ya kupeleka ICT hub katika kila ward, ndio vijana katika kila ward tuanze kuwapanga na digital jobs, ili kijana hapa Busia anaweza kufanya kazi Marekani bila ya kutoka hapa Busia kupitia mtandao. Tusidanganyane. Hata nilisikia viongozi ndugu zetu wa upinzani jana wanasema ati wao ni jobless. Sasa, my friends, mbona mnadanganyana? Wakenya wanalipa between 500,000 and 1 million kwa hawa wajamaa pension, pesa ya Wakenya. Sasa muko jobless namna gani? Mtu anapata 1 million jobless? Ĩngĩ, Ruto nĩwaĩkĩĩthya nthĩnĩ wa maũndũ aa ma kũseũvya nyũmba kwa thooa wa nthĩ, amũika mbee wa 5,000 kauntinĩ ĩsu ya Busia nĩmekwĩthĩwa maitetheka. Hiyo mpango ya housing tayari county government 42, 42 counties, tumeshakubaliana na county governments mahali ardhi iko, ikiwemo county government ya Busia. Tayari Otuoma has identified mahali tutakuja kujenga hizo nyumba. Hapa tunataka kujenga nyumba 5,000. Hizo nyumba 5,000 tunahitaji vijana 25,000. Joseph Kitheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ĩvindanĩ yĩĩ syama sya kĩũteti syoneka ta iendee na kwĩthĩwa na mbũmbano ũndũ wa kwĩvanga, kyama kya Wiper nĩkĩnatwaisye ũmbano wakyo kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatano, vala kwĩanana na maũneeni ala manatwaĩw'e ũmbano ũsu nũnoonekie kwa vanene ta ũmbano wa ngwatanĩo ya Azimio. Atongoi amwe makĩneena nĩmanawetie kana no nginya ngalama ya mĩkalĩle ĩkatheew'a, sava ikavingũwa, na ethĩwa ti ũu, nĩmekũandĩkĩa UN valũa mendekethetye Kenya ĩvikĩĩe na kũaanwa. Benjamin Mwaka atũmbanĩsya ĩ ngewa nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ũmbano mũnene wa Kamba mũsyĩ kwa ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka Yatta Farm nĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ ũla naĩ Wakatano ũneekwatĩaw'a kũsyaa ũneenany'a mũnene na mũthanthangu ũkony'a ũndũ wa ndongoi ya Wiper ũteti na ũsumbĩ kula nene syũkĩte. Ateo maũndũ manaĩ kĩvathũkany'o, ũnaĩ o ũmbano ũngĩ wa ngwatanĩo ya Azimio ũla ũnakomanisye ndongoi sya ngwatanĩo ĩ vamwe kũneenanĩsya kĩla kĩendee oyu kũkony'a ũsumbĩ wa Doctor William Ruto. Wale wapinzani wetu wangetaka kututawanya, ndivyo tuwe kila mtu upande wake na waweze kutugandamiza zaidi. Divide and rule. Hii serikali yenye misingi ya urongo na utapeli, hii serikali inawaramba. The finance bill is a clear affirmation of their falsehoods, and we ask all members of parliament, regardless of their coalition affiliation, to stand with the people of Kenya and reject the bill in its totality, line by line. Ũsengy'o nĩ kana ateti ma Ũkamba ma Wiper maingĩvĩte ũu maingĩvĩte malovoto ma ũneenany'a mũnene ũla mbaĩ ya Mũkamba ĩnendaa kwĩw'a kwa wasya mũnene manaumie kanyw'anĩ wa maseneta Enoch Kĩombua wa kaũntĩ ya Kitui na Mwandu Agnes Kavindu wa Mũthama kaũntĩnĩ ya Masakũ. Aa elĩ nĩmanamũtavisye Raila Sanzu kana vasongetwe ũu vaaya ũtetinĩ ũkĩte, no nginya ethĩwe eyũmbanĩtye kũtw'ĩka Kalonzo wa Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Lakini kitu moja tu nataka kukuomba baba, kama vile Kalonzo amesimama na wewe, mshike mkono, mtembee na yeye mpaka mwisho. Baba akisema tu, "Kalonzo tosha," mambo yote itaisha na Kenya hakutakuwa mambo ingine. 2013, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na wewe mkatembea katika CORD. 2017, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na wewe mkatembea pamoja katika CORD. NASA. 2022, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na wewe mkatembea pamoja katika Azimio la Umoja One Kenya. On behalf of Stephen Kalonzo Musyoka and on behalf of this community, I want to assure you, Baba, sisi tuko imara, tutatembea na wewe, mahali unaenda, tutaenda na wewe. Kiti ya urais haipatianwi, watu wanapigania. Na nyinyi mjipange kupigania kiti, sio kupewa, haipeanwi. Ũũ nĩvatonyeka nĩ wonany'o ũngĩ wa mũthenya keteme kana ũũ nũnzevethiilye ndongoi ya ũlei Raila Odinga eo iatũnĩ sya kũkitĩa ũsumbĩ kwa ĩvinda yĩngĩ kulanĩ nene syũkĩte. Savalĩ yake ya thanthatũ, Raila nũnathingilile ũw'o kũkony'a kula mbĩtu ũtambĩte kumbwanywa. Ndathingwa vata wa kũneenanĩsya ĩũlũ wa kula sya ũsumbĩ sya mwaka ũkĩte 2027. Kĩtuminĩ kĩĩ, Azimio yĩthĩĩtwe yĩsukumĩsye mĩtambo ya kũkũnĩthya kula, yaani sava sya IEBC, ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2022 ivingũe. We want to make rigging a very, very expensive enterprise that nobody will ever again think of rigging an election in this country. Without resolving this matter convincingly, there will be no peace in this country. Kenyans will not go back to elections in 2027 and the election will be rigged again. It will never happen again. Na yu kumana na ũmbano ũũ wa Yatta, ndongoi sya Azimio nĩsiendee kũmĩnenga silikalĩ maũnungunĩsyo angĩ meũ. Kwĩanana na Raila nĩ kana no nginya ngewa ya kwongela koti ĩũlũ mĩvukonĩ ya mwene nthĩ yĩkwĩtheka. Kelĩ, kĩnandũ kyeũ kya nyũmba kĩũngamw'e. Katatũ, sava sya IEBC sya ũnyuvani mũvĩtu nĩsyaĩle kũvingũa. Na kana, nĩ ĩũlũ wa ũtheu na wĩyathi wa syama sya kĩũteti no kana kũsiĩĩa kĩla Raila ũkũweta nĩ viasala wa silikalĩ kũthooa ayumbe. Na o ĩngĩ Azimio ĩyĩthĩwa ĩyĩkony'a na ũneenany'a wa bipartisan, maũndũ aa onthe malea kwĩthukĩĩw'a. Na mmeona vile wanapeana ajira. Peana ajira. Jamaa anafanya kama yeye haishi hapa Kenya hii. Ukisoma Kenya Gazette kila wiki, eneo moja peke yake. Tunataka kuambia ya kwamba Kenya iko na makabila 45, na wote wanatoa ushuru. Wote wanatoa ushuru. Ajira kali unapaka kabila yako peke yake. Kabila yako peke yake. Wanaongea hata lugha yao peke yake katika maofisi ya serikali. Hizi ni matusi. Ni matusi. Huna haki, Bwana Ruto, kufanya hiyo kwa Wakenya. Ateo nĩ ĩtĩsya ya ũtongoi wa Azimio ya kũmanthĩa ene nthĩ na atei moo wĩyathi kwa kũseũvya silikalĩ ĩla yĩendee kũkĩlya muutĩa wa kĩtai. Raila nũwetie kana silikalĩ ya oyu ĩthĩĩtwe yĩivathũla isio na mbaĩ ila itaamũkũnĩa kula President William Ruto, na yu nĩ ĩvinda maũnungunĩsyo moo methukĩĩw'e kana kanunge. Tunampatia wewe wiki moja kukanusha yale maneno haya. Usipokanusha hiyo, tutaandika kwa Umoja wa Mataifa, tunataka self determination. As many as those of the same opinion say aye. As many as of contrary opinion say nay. The ayes have it. Tumemwambia Bwana Ruto ya kwamba kabla hatujafika kwa ile mambo yako ya budget, mambo yale yote yarekebishwe. Sivyo? Isipofanyike namna hiyo, unajua. Unajua. Si unajua? Si unajua? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Azimio la Yatta. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya alikana kana ĩkũmbĩ ya siasa yĩkũkĩa ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 na Erastus Nzomo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka ĩkũmbĩ ya siasa ĩtũnenga ĩvuso tũthi ũthũmũonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mazpoa nĩ yĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Mazpoa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Ngwatanĩo ya nthĩ ila syĩ ĩlembetanĩ umĩlonĩ wa sua va Africa nĩ yaminũkĩlya ĩseso ya kwosany'a mawoni kwa ene nthĩ va nthĩ ya Kenya ĩũlũ wa kũseũvw'a kwa katiba kala kakatũmĩawa nĩ nthĩ ila syĩ ungu wa mwavulĩ wa ngwatanĩo ĩsu ya East Africa Community. Ndeto ii nĩ kwĩanana na mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ĩsu Peter Mathuki, ũla waneena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na nzama ĩla ĩkwosanasya mawoni asu. Daniel Mwongela nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Peter Mathuki ndaneena ĩtina wa ũkomana na nzama ĩla ĩnosanasya mawoni asu ĩũlũ wa ũseũvyo kwa katiba kala kĩũngamĩa nthĩ ila syĩ ungu wa mwavulĩ wa East Africa Community. Nĩwaelesya kana yu meĩtha mayendeea mbeange kwosany'a mawoni nthĩ ila ingĩ itialĩte nĩ kenda kũseũvya katiba kau. Na kuma vaa yu kamiti isu yĩthi Rwanda, nĩithi Tanzania, nĩithi Congo, nĩithi South Sudan. Nĩ kana tĩimina mwako wĩse ĩthĩa nĩtwoosa mawoni na tũiandĩka katiba kaseo ka East Africa keũnengane mawoni ma andũ ma East Africa. Nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtwaseũvya East Africa ĩmwe nene. Ũndũ America kũilyĩ. America nĩ nthĩ ĩseũvĩtw'e nĩ nthĩ 52. Naitũ twenda ũseũvya East African Community na nthĩ vakuvĩ 10, na yĩna vandũ, yĩna andũ aingĩ mavika nusu milioni. Nĩ kana wĩse ĩthĩa soko nĩyanenevaa, na wĩse ĩthĩa nĩtwaseũvya maũndũ na nafasi sya mawĩa nthĩnĩ wa East Africa. Na ũmũnthĩ nĩw'o mamina kĩkalo kyoo na manenga report, na noosa report ĩsu na nĩmbwa ndonya kũmĩtwaa kũla kwĩ nthĩ ila ingĩ na kũneenanĩsya na asumbĩ nĩ kana twone ũndũ twaĩlembwa tũitwaĩĩsya East African Community. Ĩngĩ, Peter Mathuki ndaelesya kana ethĩwa katiba kau nĩkekũseũvw'a nĩkekũtetheesya vanene kũete ũũmwe katĩ wa nthĩ ila syĩ ungu wa mwavulĩ wa East Africa Community na kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya o ũndũ ũmwe na kũete wĩw'ano kwa atongoi na ene nthĩ ungu wa mwavulĩ ũsu wa East Africa Community. Ene nthĩ maisye nthĩnĩ wa ripoti ĩno measya kya mbee, membwe mayenda wĩse ĩthĩa tũina mĩvaka nthĩnĩ wa East Africa. Mũndũ nũtonya uma nthĩ ĩmwe akathi ĩngĩ vate passport. Tũtonya ũtembea na kitambulisho, ID, wĩ na ID, no ũthi nthĩ ii syonthe. Kya kelĩ, measya menda mone biashara, na wĩse ĩthĩa malũmbano aa membw'aa kw'o katĩkatĩ wa nthĩ ĩmwe na ĩla ĩngĩ nĩmathelaa, nĩ kana biashara syendee na sikũnĩke, andũ makũne biashara, mate syĩndũ syoo na maikwata mawĩa. Kĩla kĩngĩ maweta mũno mũno nĩ menda mone syĩndũ sya mũuo, mũno mũno maũndũ ma ũsalama na security nthĩ sitũ. Wĩse ĩthĩa twĩthũkũma vamwe nthĩ syonthe, iteũtinda syũkitĩte, na syĩndũ syonthe nĩtwasyosa na twĩsyĩkĩa nthĩnĩ wa katiba kaitũ ka East Africa. O ĩngĩ ndaumbũla kana nĩmaendee na ũtwaĩsya ũneenany'a na nthĩ na atongoi onthe nĩ kenda kwĩtĩkĩlya nthĩ ya Somalia ĩlike ungu wa mwavulĩ ũsu wa East Africa Community na kwamanja maũndũ ma ũtandĩthya nthĩnĩ wa nthĩ ila syĩ Africa ya umĩlonĩ wa sua. Mwaka ũũ ũithela, na nthĩ ila ingĩ nasyo tũyambĩĩsya michakato ya ilike. Nĩ kana wĩse ĩthĩa wasisya ũtũĩka na vinya ũla wĩ na America, nũndũ yĩ na andũ aingĩ. Wasisya Europe yĩ na andũ aingĩ, China yĩ na andũ aingĩ, Russia yĩ na andũ aingĩ. Twekala ta East Africa yĩ na andũ aingĩ, naitũ tũkembwa vinya na tũkakwata vinya mwingĩ ũneenanĩsya maũndũ ala twĩ namo nthĩnĩ wa East Africa. Somalia nĩmwĩsĩ kana nĩma-apply masya menda ũtw'ĩka nthĩnĩ wa East Africa, na nĩtũnamathokisye, na nĩnatũmie group ya expert ya Somalia na mandete report, na report ĩĩ nĩmĩdiscuss na anene ma nthĩ isu syĩ mũonza nĩ kana ĩndĩ tũminũkĩlĩlye Somalia kũjoin. Na Somalia yamina ũlika, na nũndũ twĩona nĩkũlika mwaka ũũ, nayo Ethiopia tĩimĩlikya, na tĩilikya ona Sudan, nĩ kana wĩse ĩthĩa twĩna vakuvĩ nthĩ 10 ikwatanĩte syĩna vinya, wĩse ĩthĩa twĩna soko mũnene, twĩna nafasi sya wĩa ma andũ maitũ, lakini wĩse ĩthĩa ĩla tiũneena na nthĩ ila ingĩ, twĩneena na vinya ta nthĩ ĩmwe, ta block ĩmwe ya East Africa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Manzoni Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana mũtavany'a Ezekiel Odero, Kwĩsĩla kwa mokili make Danson Omar na Cliff Ombeta, kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩmeũvikya ĩkoani kotinĩ kũsikata mwandĩkĩthya wa makundi kana ngwatanĩo. Ĩtambya yĩĩ yĩvika ĩvindanĩ notisi ya mwandĩkĩthya ũsu ya kwenda kũvetanga na kũvinga kanisa ũsu kwa kũkonanw'a na kũlea kũĩva koti kyumwanĩ kĩĩ kwĩ wa kelĩ. Caleb Kyalo nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Kĩlĩngĩsĩ kĩla kĩmwĩthyũlũkĩte mũtavany'a Ezekiel Odero nĩkĩendee na kwosa mũkondo ũngĩ, na ũũ nĩ ĩtina wa maloya elĩ ala mamũngamie mũtavany'a ũũ, ala nĩ Cliff Ombeta na Danson Omari, kũamũa kũsikata ovisi wa Registrar of Society, na ũũ nĩ ĩtina wa ovisi ũsu kũnengana notisi ya mĩthenya 21 ĩkanisa ya New Life ya mũtavany'a Ezekiel ĩvingwe kwa kwĩtheta na atũnga livoti sya umya wa koti kana file return. Since the beginning of April, one of our advocates has tried to file returns in the Registrar of Societies, but the file has been missing for New Life Church and Center. We expected that a document that is with the registrar must be available. At least, if not the physical file, the records must be there where they can be able to file them even online. This also is not able to happen. Nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ na andĩki ma maũvoo, Cliff Ombeta na Danson Omari nĩmaweta kana ve na nzama mbithe ĩla ĩvangĩtwe, makĩweta kana kĩ-mĩao kanisa ũũ ũkavingwa, silikalĩ nĩyo yosa malĩ yonthe ya kanisa ũũ, ũndũ ũla meũteta ta wĩtha ũithi ũvathũkanu na aki sya athaithi na aatĩĩi ma kanisa ũũ. Kuna njama, ile ofisi inatumiwa vibaya. Ile ofisi sasa ndiyo inayotumiwa. Ajabu ni kwamba iwapo kanisa lile litafungwa, sheria inasema kwamba mali ya kanisa ile itatwaliwa na serikali. Na vile tulivyosema tangu zamani, wenye mate ya mali ya kuchukua mali ya wafuasi milioni 10 wametumia njia hiyo ili waweze kuwanyang'anya Wakristo milioni 10 mali yao. KRA na mashamba na watu wengine wote hatuna shida, lakini sasa shida yetu moja ni Registrar of Societies. Mbona anaficha barua? Mbona hatupatii? Mbona faili inapotea? Mbona yeye hajibu mabarua zetu, alafu na communication, mbona anatuambia faili iko upande huu na upande huu, tukienda haipatikani? Huu ni mchezo. Kwa hivyo shida yetu ni moja sasa ndio hiyo, na tunajua tukimaliza hiyo shida kutakuwa nyingine. Mũthenyanĩ wa wakwambĩlĩlya nĩw'o meũvikya ĩkoani kotinĩ wa ĩũlũ kana High Court, masikatĩte ovisi wa Registrar ĩtina wa mũtavany'a Ezekiel kũweta kana ndeũkwata files syake nthĩnĩ wa ovisi ũũ wa Registrar, o na kũtw'ĩka maovisa ma volisi nĩmathokete na kũvukũa maovisi make, makua syĩndũ kauta syĩvo itambaa, mauta, masinĩ sya kũia data kana hard disk, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Amwaitũ kũya Mwingĩ yu mena ũndũ wa kũtanĩa kwa kwĩthĩwa aingĩ moo mena mang'oi ĩtina wa mathooa ma mang'oi kũtheea. Mang'oi methĩĩtwe me ma ũtethyo mũnene na mũno isionĩ sya Mwingĩ kumana na kwĩthĩwa matũmĩawa kũtethya wĩa ta kũuta kĩw'ũ. Kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi ya Caritas Kitui, wonanisye kana amwaitũ 18,250 nĩmatũmĩaa mang'oi kwa vata wa ũkui. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Wa mang'oi vaa kauntinĩ ya Kitui na mũno kĩsionĩ kya Mwingĩ nĩwĩthĩĩtwe wĩ nthĩ, ũu kwĩthĩa ne ũunĩko kwĩ amwaitũ na ala namba nene yoo nĩmo matũmĩaa mang'oi ta atetheesya moo. Kwĩanana na Mary Mũthakia, na ũla nĩ mwaitũ kuma wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ, na ũla wĩ na mang'oi atatũ, nĩwaweta kana yu thooa mũoleku wa mang'oi aa nĩ ũunĩko kwoo, na vala aingĩ moo yu mena ũtonyi wa kũthooa mang'oi aa. Ĩng'oi kwaananĩsya na soko, ũndũ oyu kwĩlĩ, mang'oi matheete mena thooa wĩ nzĩki. Ĩng'oi ya mũoma yuuma silingi 5,000 to 6,000. Kwĩanana na mũvĩa wa maendeeo Kitui Caritas, na ĩla nĩ shirika ĩte ya kĩsilikalĩ ĩla yĩthĩĩtwe ĩiĩte ũsũvĩi wa ĩng'oi mũsitalĩnĩ wa mbee, ũkunĩkĩli wĩonany'a kana amwaitũ 18,250 matũmĩaa mang'oi kũkua kĩw'ũ, o vamwe na maũndũ angĩ o na ma kĩũtandĩthya. Last year, tamu wa mbee, nĩnĩĩvie fees wa kelĩtu kakwa na kũkua kĩthangathĩ, na nĩw'o kyandetheesya vanene, nũndũ teka tĩ ĩng'oi yu, ta kwĩthĩa natesekie. Nũndũ mama, ũkethĩa tĩ ĩng'oi, nyie wĩthĩa nĩthĩnĩte mũno kũkua kĩw'ũ na mũongo. Ũkunĩkĩli mbeange wonany'a kana ũkĩ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui nĩ kĩlungu kya 62 ĩũlũ wa 100. Wonany'o wa kana ene nthĩ maingĩ kauntinĩ ĩĩ mayĩna ũkwati wa kũtũmĩa ngalĩ kana mota nthĩnĩ wa ũkui na vala matũmĩaa mang'oi. Kelĩtu kakwa oyu ke form 3, ngũneena, na nĩnĩsĩ nesa ki ĩkanatethisye mwaka ũmwe kevĩtwe kwĩsĩla through ĩng'oi. Nũndũ principal nĩweetie asyai ala mena mang'oi na manengwa wĩa. Nĩnavathũkũmie kũuta kĩthangathĩ, na mama angĩ manewa kũuta o kĩw'ũ. Ĩng'oi kũtoka atũtethisye ambaitũ. Ripoti ĩĩ ya 2018 mũvikĩa 2022 yonanĩtye kana 85 ĩũlũ wa 100 ya ekali aa ma Kitui matavaa kĩw'ũ kĩlomita 7 kuma mĩsyĩnĩ kwoo, o vala ĩngĩ matũmĩaa mang'oi. Nasya, ethĩwa no vatonyeke, aa mwaitũ taitũ, ve kũmwe tumasya malĩu maitũ mũũndanĩ, kũndũ kũtesĩla ngalĩ, kũtavika mbondambonda, na ithyĩ akina mama tũtũmĩaa through kumya malĩu maitũ mũũndanĩ, kaa kumaalya vala ve lelũ kwĩsĩla mang'oi. Kĩmwe katĩ wa itumi ila itumĩtwe mang'oi aa maoleka thooa nĩ kũvingwa kwa kĩthĩnzĩo kya mang'oi kĩsionĩ kya Kĩthioko sub kauntinĩ ya Masinga kauntinĩ ya Masakũ, na vala ene nthĩ aa makũlya kĩthĩnzĩo kĩĩ kĩendee na ũvingwa nĩ kenda kũĩkĩĩthya thooa wa mang'oi ndũnambata, o vamwe na syĩko sya ũng'ei wa mang'oi aa kwongeleka. Nomba ta serikali, kĩkyĩnzĩo kya mang'oi, ethĩwa no vatonyeka, kĩendee na ũvungwa, nũndũ mang'oi mena ũtethyo kwitũ ta akina mama. Nũndũ amama maingĩ mena ũtethyo mũnene vyũ, ngũneena, nyie ta nĩtethekete kwĩsĩla ĩng'oinĩ kĩu. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nthĩnĩ wa kĩthito kya kwĩkalya kana ka kamwĩlĩtu sukulunĩ na kũmina kũitava kwa tene na kwongela maũndũ ma kĩsomo, no nginya silikalĩ ĩkethĩwa ĩnenganĩte tũtaũlo twa mwei kwa amanyĩw'a ma eĩtu ala makonetw'e na maũndũ ma kũsũvĩa kana ka kelĩtu ke sukulunĩ. Nĩmaweta kana ĩvinda ya mwei eĩtu aingĩ nĩmatiaa sukulu na nĩmaendee na ũnyamaa vala mendaa ũtethyo wa tũtaũlo tũũ kuma kwa silikalĩ. Silent, please. I would just like to comment something. With the hope, in conjunction with the Sometimes we find that they will excuse themselves, they'll ask for permission to go back home to organize themselves. But for the school, we normally have some few pads in the office to assist them for that time that comes when it is unexpected. But because of economic hardship, we may not afford for all the girls, but only for, could be some few hours, so that they don't have to go back to school. Situation in the country is quite dismal, and it's embarrassing to say that we can have some things that are free out there in terms of sexual reproductive health, but we do not have a free access to pads, which honestly is a natural, it's something natural that happens. It's not a choice for a girl to get into a reproductive stage in life where she's menstruating. So I feel like it's embarrassing for us not to have, but I also clap a lot for a lot of CSR endeavors from very many companies, and not just the big companies. Kina kwa maduka zingine siku hizi in the, you know, just small businesses, unapata kuna watu wanaweka pale, you know, pads just for any woman who walks in, which is very commendable. So I hope that even if it's not a national agenda yet, it is a personal agenda to very, very many people. Seeing girls drop out of school because of shame. When they're in their periods, they can't go to school. And then, if they undergo that shaming within the class, they drop off. So this is one of the challenges that really touched us, and we subscribed to impact women, at least around the community and within the company, by the year 2024. Atandĩthya sokonĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmendaa silikalĩ kũola mathooa ma mauta nĩ kana kũnenga ĩvuso kwa maũtandĩthya. kwĩka nesa na ĩndĩ ĩyambĩĩsya kwosany'a koti vandũ va kwongela koti thooanĩ wa mauta, ĩtambya ĩla yĩũkĩta kũvinyĩĩa viasala kũvikĩĩa ingĩ kũvingwa. Atandĩthya o ĩngĩ nĩmaweta kwongelwa kwa koti kwĩsĩla finance bill ĩla yendekethetw'e nĩ silikalĩ wa Ruto ti ũsũngĩo kwa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Kennedy Mũlinge watũmbanĩsya ĩ ngewa. Atandĩthya ala kya mbee maendee kwĩsĩla ũmwe wa kũkosa athoowi kumana namo kwĩtha maendee kũtanĩa mboka sya mĩũndanĩ ila ineekĩkie ĩvindanĩ ya mbua. Nĩmaweta kwongela mũio wa koti ĩũlũ wa ũmũ ũũ ta ũũtuma aingĩ moo makĩta kũvinga viasala syoo na kwĩnũka ĩtambya ĩla yĩkũendeea kũvinyĩĩa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ĩvinda yĩĩ ya mbua ĩla kuie, ithyĩ andũ ma vaita nĩtũthĩnĩte mũno nĩkwĩtha andũ ma kũka kũtũthooea mena mathĩna maingĩ mũno nĩkwĩtha mena complain ma kwasya kana mo maĩsa ũtũĩa nĩkwĩtha isamũ syambatilw'e mũno, na wasisya nao ĩvinda ũvoo wa mbua wĩnaua nesa, syĩndũ mũũndanĩ syĩna kwĩ kĩndũ, na andũ mekola makenũka kũya mũsyĩ makai kwĩkala ku. Kwoou ithyĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno andũ ma vaita ma business. Vala finance bill ĩla yendekethetwe nĩ silikalĩ wa Kenya Kwanza ĩvanĩe kwongela thooa wa mauta na mbee wa silingi 10 kuma thooanĩ wa oyu. Atandĩthya aa maweta kũlatya bidhaa sya kũtata ũkwĩthĩwa wĩ ũndũ wĩ vinya kwamo na ĩtina kũola ũkwati na aingĩ moo kũvinga. Kĩlĩmo kitũ kya kũũ kya mbaa mboka tũtũmĩaa mauta na makatheew'a, aĩ no business nĩ ũvĩndũkaa na customer nakyo syĩw'a syaĩle kũtũthooea. Nũndũ wasisya, o naitũ ithyĩ twĩ businessinĩ, ningĩ twĩ na syana syoo masukulu na tũmanthaa mbesa vaa viasalanĩ nĩ kenda tũvikĩe na kũisomethya. Vaa maendekethya silikalĩ kũola mathooa ma mauta na koti ĩtambya ĩla ĩũnenge ĩvuso kwa viasala kũsanzamũka na o ĩngĩ kũthengeesya andũ aingĩ kwĩkĩa viasala na kũandĩka Akenya. Na ĩndĩ ĩyambĩĩsya kwosany'a koti viasala syambĩĩsya kwĩka nesa vandũ va kwosany'a koti viasalanĩ syĩ masoma. Mbee, mauta mambotheew'a nĩkwĩtha isamũ twĩetewe na syĩ ngalama yĩ ĩũlũ nũndũ wa twalalamĩka twakũlya tũyĩwa mauta me ĩũlũ. Nyie mbai kĩla ndonya ũkũlya mũno kĩtheew'e nĩ mauta. Ĩĩ, nĩ kenda wĩthĩe transport nĩyatheea. Isamũ tũtheew'e kũya tũũlatya. Isamũ itheew'e kũya syĩkumw'a. Nĩ kenda nao customer isyoke syũke. Nũndũ situmĩte kũenda mũno nũndũ wa ũta na vinya. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Sharon Ndinda atwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩsyokele ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3 syũngamĩte ki nũndũ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa nĩendee na kũmanyĩthya. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga.